quieres sacar esa teoría. Bueno, pues entonces lo hago al revés, voy de más a menos. Vale, pues pasamos a 30 respiraciones cada minuto. ¿Cuál es la que me interesa? ¿Qué es la de diaria? Exacto. Entonces la que me interesa. Volumen, presión y flujo. Volumen del pulmón, Presión y flujo. Ahora está en 30 ya. Que lo que estamos viendo en definitiva, en los respiradores cuando nos utilizamos sobre todo. ¿Con qué?